أكبر، الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى من اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، فحديثي معكم اليوم عن قوله صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف، عن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقنا فآذوهم، وقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، وإن تركوا وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف فيما رواه البخاري. Ulian nu entu ba a kinapugi sa lekanin a Allahu Ta'ala nanggu kinapedta nanggu kinajelas nanggu su salawat kanu pangalu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ipaguna tanu bun den su kapapangusiatay tanu sa pidtalu a nia a kagilek sa Allahu Ta'ala. Samana bun su andang-andang a buntal nin, a amaingka sekitanu i bangusiat, pembitiala sia, ya maitu na su kapamikal nggalebek kanu endaw den i taman a magaga lun kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala, nanggu kapamikal mananggila sa maitu bun ba pedtamanan bun den i magaga lun sia menem kanu inisapal nu Allahu Ta'ala. Manga Bangsamoro tanan a baritiala sa Allahu Ta'ala. Pembitialan ku nia salkanu na makapantag sa responsibility na pedtalu a kamal nanggu ngin menem i tabiat u taw a pegkamalan. Sabutan i nia nu dua timan, kagina ya nin kaimportante i kasabutan na aden antu na su kamal na makambuku. Aden menem antu na su pegkamalan na ya matagu sa ginawa nin na mana sekanin level nu taw antu a pegkamal. Kagina ka maitu na sia tanu ibagukit i kapembitiala tanu sa panudtulen tanu muna i paras a hadis a nia a in-explain sia ba nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mismo, atawa ka nia ba i inumbal nin a upaman makapantag sa kanu kamal nanggu su taw antu a pegkamalan. Sabutan tanu run muna i maana nu hadis. Ulian nin na pambuatan tanu i tig a basa na Inanglis a nia relevance nin sia sa kanu katamanan tanu saguna, su kapegkamal saguna nanggu su pegkamalan kanu maana nu nia ba a hadis, kagina amaingka ma-aware i taw sa apia ngin a situation sia sa kanu kapendadalepa nin, na entu ba i kapegkapukas nin antu sa kanu kapegka-ignorante kanu situation, na amaingka langun a taw ka makasabut kanu situation, na lu ba mambalay i participation nu uman i isa sa kanu kagkapia nu kapendalepa, kapaginged. Kagina nia bun ba i sabap nin i ngin i kaaden ka problema, kagina aden manga taw a kulang i kapegka-aware nin sa kanu lekanin a responsibility. Su kamal na pagasalat sa kapegkamal, ugaid a di nin katawan i ngin a lekanin a responsibility. Su pegkamalan mambu, na ya nin kataw na aden lekanin a sangan a salakaw sa kanu kapegkamal sa lekanin. Aden antu na mas ya ganggula, na aden antu na ya baga-overtake, na su pegkamal, ga-overtake-an nin su kamal, aden menem antu na ya gabaluy, na su pegkamal, na ya gakamalan. Na nia ba i kapedsabut tanu i nia kagina endu tanu mailay i panun ba nia i kinaupama nu pangulu tanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i situation a nia. Su Rasulullah na ya nin pidtalu a nia ba a bitiala nu Rasulullah na lu nakaukit sa kani Nu'man bin Bashir. Isa sa kanu manga close nu Rasulullah a sahaba, si Nu'man bin Bashir. Ped sekanin sa kanu madakel i nakalangag nin a hadis u Rasulullah. Sa ya nia pidtalu ni Nu'man bin Bashir, na tig nin pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na inupama nin tig nin su nia ba a manga taw, su pedtinidtuan, enggu su dikena pedtinidtuan, al-qa'imu ala hududillah wal waqi'i fiha. Sa mana upama na sakagrupu bu, sakakaum bu, sakatian. Ngin ka pan ka enggula nia silan papembunuta, sa kapebpageda sa lekanilan sa awang, bagumbalan silan sa dalepa, pinambunuta, sa kapapageda sa lekanilan sa awang, na ya nabunut u sabad, na sia makapageda sa baba, su sabad, na sia makapageda sa pulu. Maya ba i kinaupama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awang ba nia sia ba inupama nu Rasulullah, na nia ba i dalepa nia a pagedan tanu, pegkakalebenan tanu. Inupama tig u Rasulullah su manga taw a pedtinidtuan, enggu su manga taw a dikena pedtinidtuan, sa sakalumpukan bu. Na enggula nia maaden silan sa sakalumpukan na pinambunuta. Ka endu makapageda san sa kanu pagedan, lu sa kanu awang. Ngin ka pan ka enggu pembunuta, na su sabad, na sia nakapageda sa baba, su sabad, na lu nakapageda sa pulu. Kinatafsir u manga ulama sa su sabad, na sia nakapageda sa baba, na su sabad, na lu nakapageda sa pulu, a ya nin lun inupaman, na namba sa baba na namba su tumatanggen a pasero, namba su manga taw a bananggiten. Lu sa pulu antu na entu ba su manga taw a bananggit. Namba sa baba nan na tembu san ba pinapageda kagina san ba silan protected. San ba di silan masugat a sambel. San ba di masugat a bagel. San ba di ga-expose. San ba silan gatiakapan. Amaingka nan nakapageda sa pulu na langun na mapasang a gay nilan. Gasugat silan a sambel, gay nilan i datem, gasagup ilan su bagel, langun nu manga difficulties, temptation, na pakasugat sa lekanilan. Na maya ba i kinaupama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i situation tanu ba nia. Su awang na nia ba su dalepa tanu. Su pasero na nan sa baba nan su bananggiten, nan sa pulu nan su bananggit. Ngin ka pan ka aden tabiat a nia ba bananggiten ba nia. Katawan nu ngin a tabiat a bananggiten? Tig a nia ba sa baba nia. Nia bitiala nu Rasulullah. Tig nin, "Idha istaqaw minal ma'i marru ala man fawqana." Amaingka tig nin samaya ka makanasisita tanu sa ig, na lu tanu pan makaukit sa pulu, malingasa tanu sia. Malingasa tanu sia. Ugaid tig nin na, "Law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'zi man fawqana." Nakun ba maya ka makin pesuan tanu i nia sa atag tanu a. Ka endu di ren galingasa nan sa pulu a. Da pakialam tanu sa nan sa pulu a. Makin mesu tanu ren, ka endu di galingasa silan. Maya ba i tabiat a taw a bananggiten, paselo. Maya ba. Ugaid a ya tig i musannif, "Wa in taraku wa ma aradu, halaku jami'a." In-address menem nu Rasulullah i bitiala lu sa kanu manga taw a nakapageda sa pulu. Sa tig nin, hay sekanu a nan nageda sa pulu. Tanudi nu tig nin ka amaingka kaitagak nu i gagahanda na manga taw ba nan sa baba nan. Ya nin mana amaingka di nu enggan sa importansia i kapegkalini nilan namba nan sa ig a pesuan nilan den i awang a nan, amaingka tig nin ka itagak nu ba namba pamikiran nilan, ula-ula nilan. na halaku, halaku jami'a. Endaw i kagel nian, abegu ba anan sa puan makagel kanu. Abegu anan sa puan na makagel kanu. Wa in akhazu ala aydihim. Responsibility menem i nia. Nia menem ba i panduan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu manga taw antu a kapagela 10. Sa tig nin, wa in akhazu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Ugaid tig nin na amaingka serbisyu nu ba namba sa baba nan, ya nin ma'na na endaw nu gayugat kanu, sagabi nu anan sian ka endu pakainem, endu pakakan, na di nian den kapasuan i namba a awang anan, na amaingka tig nin kadserbisyu nu ba nan, na najaw, malepas kanu, wa najaw jami'a, abegu namba sa baba nan na malepas, bali nan bun ba i kasabut sa kanu pedtamanan. Amaingka pahamen ka i nia ba hadis, na su kamal enggu su pegkamal na complementary. Complementary to each other. Di mapakay i pegkamal da pakialam nin sa kanu pegkamal nin. Sakalabi pan na di bun menem mapakay su pegkamal na da pakialam nin kanu pegkamal lun. Ka makambinasaya enggu makakagem sa kanu kapagela. Amaingka ilen tanu i situation tanu, na gapakay a aden manggula a situation a maya ba, ugaid a ya den pinakamapia na indua sa Allahu Ta'ala i di manggula, di manggula na kamal i da pakialam nin sa kanu pegkamal nin, di bun mambu manggula nu pegkamal i da pakialam nin sa kanu pegkamal, nasisita na langun nu enggulan na apia ngin den, na i subject lu sa kanu pidtalu antu a kapedsabutay, lu sa kanu pidtalu antu a kapedtabangay, ka nia ba i kasabut kanu pedtamanan, ka nia ba i kinupama nu Rasulullah i nia ba a situation sa mana awang, kagina nia ba i situation atawa ka nia ba i pinaka very good example sia sa kanu kapag-establish, kapapedtindeg sa kanu dalpa na makapagela sa awang. A madakel i temptation. Madakel i pakaungan, madakel i bataluan lun, sumambel sa Peru. Aden pan antu kapedsambel na ya nin gakataw, mabagel benal i bagwas nin san sa liu, dikena nia makakagem kanu awang. Aden menem antu na di nin kagkailay i kabagel nu sambel sia sa liu, ugaid a tusin mambel sa didalem, na entu ba i pakabinasa, pakalegeb kanu awang, kanu barko. Na kagina ka maitu na nia ba a kinupama nu pangalu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na panduan ba nia kanu manga taw a pegkamal, enggu reminders sa kanu manga taw a pegkamalan, kagina tabiat a taw a nia pegkamalan, i aden antu na amaingka ya nin lun kailay i di den gaid ipamantag sekanin nu pegkamal, na magitung den sekanin sa lekanin a galbek. Na kagina ka maitu na ya nin i nia pakatutulu. Na su sekitanu a pegkamalan, na amaingka ya tanu lun kapegkailay i penggalbek bun su kamal, pedtabed bun su kamal, bamikir bun su kamal sa kanu kagkapia tanu, na ya bun den pinakamapia a enggulan a taw na sami'na wa ata'na. Makikineg enggu munut. Makikineg enggu munut. Kagina importante sa langun-langun a role nu taw a pegkamal na kunut. Kagina su kunut kanu kamal na isa a pinakamasela a simba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa taman a di pan nia makasugu nu kamal i halalen nin su haram, haramen nin su halal, na wagib pamun kanu pegkamalan i kunut nin kanu kamal, sa apia pan dupang su kamal, amaingka dikena nin pan ipedsugu su kadupang nin, kena nin pamun ipedsapal su manga mapia, na gapakay pamun, wagib pamun kanu bagunut, kanu pegkamalan, i kunut nin sa kanu kamal. Aden antu na sekitanu na ya guna kapeng-judge tanu kanu kamal. Labi den amaingka aden manga personal a grudge ta kanu kamal, ka tinagak ta i kunut ta lun. Na tanudan tanu ka taman a sampay su authority kanu kamal, na wagib pamun i kunut lun. Ya bu limitation a di lun kunut, na amaingka ya nin den ipedsugu, isugu nin den su kanggalbek kanu haram, isapal nin den su kanggalbek kanu halal. Na nan pan ba ka di den mapakay a unutan, kagina nakalumpak kanu bitiala nu Rasulullah a ya nin pidtalu, na tig nin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Di gapakay a pagunutan i taw amaingka mistake, amaingka mawag i kapedsugu nin sa leka. Apia ngin i kawag a kamal, apia di pan sambayang i kamal. Amaingka ya nin pan ipedsugu sa leka na mapia, na tanudi ka, ka lu sa relationship antu a kapagunutay nu, na wagib i hukuman nin i kunut nengka lun. U di ka munut na dusa ka lu sa Allahu Ta'ala. Apia di pan sambayang i kamal. Apia mawag i kamal. Kagina mbidaya i responsibility na kamal kanu kapagagama, enggu responsibility nu kamal kanu community, kanu kapapagkapia sa kanu dalpa. Ndusa sekanin lu kanu relationship nin kanu Allahu Ta'ala. Ugaid a seka dadusa nengka. Ngintu ka wagib sa leka, kagina ya nu pananggiten na su kagkapia nu dalpa. Na wagib sa langun na taw i katiakap nin sa kanu dalpa. Iniwagib sa apia entain ngani na taw i katiakap nin kanu dalpa. Na lu sa kanu joint a kapegkapia sa kanu dalpa, na responsibility na apia entain ngani na taw. Salakaw i ka-responsibility nin kanu ya nin pembinasa na su agama nin, relationship nin kanu Allahu Ta'ala. Na nia ba i pedtuntayan tanu sia ba. Na sia menem sa kanu kamal. Na ya responsibility nu kamal na serbisyu nin su taw. Sa maitu ba sa bitiala na hadis antu, a tig u Rasulullah, "Wa in akhadhu ala aydihim." Amaingka tig nin ka serbisyun nian i manga taw anan a pakanasisita sa ig, na di nian den katalusan mesu i awang anan. Na sabap kanu di kabinasa nu awang, na malepas sian, success sian tanan, apeg a namba manga taw anan a pananggiten nian a gkapia, langun nian a gkapia sian, makasabet sian sa kanu pedtamanan nian. Ya nin maana nia ba i responsibility nu kamal kanu pegkamalan nin. Endaw-gatan sekanin, maingat i taw a kamal, aya matagu sa ginawa nin na dikena sekanin i pedserbisyu kanu taw, ka sekanin i serbisyuan na taw, ka kamulkan ba i namba a kamal. Kena ya katagan a kapegkamal i endu ka kadserbisyuan na taw. Ya katagan a kapegkamal i endu ka kadserbisyuan i taw. Maya ba i tagu na taw sa ginawa nin na amaingka pagasaled ka sa kapegkamal, ka kamal a nia pedtalun, leadership a nia pedtalun, it is a responsibility. It is not a position. Leadership is not a position, but leadership is a responsibility. Aden manga taw a ya nin kataw sa pedtalun a kakamal na position. Na dikena maitu. Kasangan i nia idsa nu Allahu Ta'ala sa leka. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Langun na taw a aden salig lun na mambistigal. Imbistigal nu Allahu Ta'ala sa lekanin su inisalig lun. Ya nu kalangin na si Umar bin Al-Khattab, kanu timpu kinakamal nin, na apia su cancer bu nu kuda lu kanu lalan a pagukitan nin na ikalidu na ginawa nin. Taman sa pila gay a muliang bu sekanin, di makatulug sekanin, kagina ikagilek ku tig nin i mansar i kuda baluman na matiur na mambistigal aku sa Allahu Ta'ala, sa ngintu ka saki kamal da ku bipianian. Maya i kapegkamal. Na amaingka ka su kamal ka sekanin i servant of the people, na da man maproblema. Ugaid a nia pakapangaliputang bun i taw a nia. Kagina pegkamalan pedtegel na da mambu responsibility nu kamal sa kanu kekanin a kapaguyag-uyag. Inunta na mapayag kari hadis a nia a tig u Rasulullah, "Wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a." Namba ba i kad-successful na amaingka ka nggalbeken nu kamal su lekanin a responsibility as a servant of the people, na namba ba kagkapia. Ugaid a ilay nu i hadis antu ka ya pidtalu nu Rasulullah na tig nin, "Wa in taraku wa ma aradu," amaingka itagak nian i gagahanda na manga taw ba namba, ya nin maana na da den pakialam u kamal sa apia ngin-ngin i feelings nu taw, ngin i gagedam nu taw, ngin i gatamanan nu taw, halaku, halaku jami'a. Mabinasa ba i namba manga taw anan a pakanasisita, a pegkamal ba anan a mabinasa. Ya nin maana na amaingka ilayn tanu i nia hadis u Rasulullah, na maitu ba sa bitiala tanu antu nasisita na complementary to each other. Di mapakay a pakaidun nengka sa ginawa nengka seka kamal su pegkamalan nengka. Maitu ka bun mambu pegkamal, di mapakay pegkamalan, di mapakay a pakanuten ka sa ginawa nengka su pegkamal sa leka. Nasisita na tabangay nia, mana ka complementary na galumaya, babay enggu mama. Di bun menem mapakay sa mama i awan nin sa alaga su babay, aden antu na ya matagu sa ginawa nu mama na tig nin papenduayan bu i babay, bangulipen bu i babay. Dikena maitu, ka taman a maitu ba i prinsipu a mama, na mabinabinasa nin su pamilya nin, makabinasa sa community antu ba. Ugaid na amaingka su mama ka ya matagu sa ginawa nin na si kaluma nin na ipedtabangay nin sa kanu uyag-uyag nin, si kaluma nin na namba i partner nin sa kanu kad-success nu pamilya nin, namba ba i kagkapia nu pamilya. Ugaid na taman a sampan i mawag anan a mindset sa leka anan, sa tig nengka si kaluma ku na bangungulipen ku bu, si kaluma ku ndekib ku, si kaluma ku papenduayan ku bu, na di ka bun den gkapia a taw, di ka bun gkapia a kamal. Na maya bun ba i ka-treat nengka seka kamal kanu pegkamalan nengka. Maya bun ba i ka-treat nengka sa kanu kaped-treat nengka kani kaluma nengka a mapia. Ka mama di success amaingka dikena mapia i kaluma nin. Behind the successful man is a good woman. Na maya bun, behind the successful leader is a good followers. Amaingka da good followers, matay ginawa nengka a leader. Matay ginawa nengka a pegkamal. Kagina ka maitu na nia ba i kabangenggat u agama Islam sa lekitanu. Kagina ya sia subject na panun i kad-success. Panun i kad-success. Nia ba i subject. Kena ya subject i kapesu sa awang. Enggu dikena ya subject i maitu ba i kad-service, ugaid ya subject panun i kad-success. Na minenggay su Allahu Ta'ala sa dua timan a option na kad-success. Ikaisa, serbisyu su leader. Ikadua, temigkel su pegkamalan. Makatigkel su pegkamalan, serbisyu su leader, success su kapendadalpa, gapia su kapendadalpa. Balumanan ku. Dua timan i nasisita. Makatigkel su pegkamalan. Ikaisa. Ikadua, serbisyu su leader. Serbisyuan nin su pegkamalan nin. Gapia den bantu su dalpa, gapia su maginged. أقول ما تسمعون، وأقول قولي هذا، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه يا فوز المستغفار. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وعلى من اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك تعلم أن مكاننا هذا وتعلم موقفنا وترى سرارنا ولا يخفى عليك شيء من أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصرنا وانصر جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها عامة يا رب العالمين. اللهم آخذ أعداءنا أخذ عزيز مقتدر. اللهم آخذ أعداءنا وأعداء الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها أخذ عزيز مقتدر. اللهم آخذ أعداءنا وأعداء الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها أخذ عزيز مقتدر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.